Happy Christmas advance jotono ini yang hasilnya kok sananya bagi kainan gangke sen lai tangnai epusteri tring bisa ketalnya tu jotono tongtong lai ka ba jotono janjani musim tino khaile ka belanya hambai kaham din lai thamani bagi amo hai kino sen dukho nangmani bo ba kosto ni bo tongo sini habu bagara sini Maharaja Sri Sri Prodot Kishu botini sakhamya ungjak awan bagai sengbelaino khadu khonang laijak ba kostong laijak aboni bagai ang sanani musungo sini bisda phalu korogno please ukaisa sini habu bagara sengbono politics angle kita na sigi haikino sanai sini dofa nama thangani bagai bokaisa faizak Bogban haike wansugui nadi seng tini sekjora amsekai tongoi tongmani amoni karano sin bubagra haidi hingke seng sin bubagra nitui prayer khalainai jara Christian Hindu Muslim ba Buddhos je janjani doromono seng palan khalainai sin bubagra no dati dati hambui phanyani bagai seng dukho nango sin bubagra sini Maharaj Bisikatalo manjang malia bo sakhan meni bagai aboni bagai phano hai phano seng dati hamnani bagai sin bubagara no sin bubagara ni netrikte seng tabuk amsudara ungui tongo aboni bagai seng bubagara nango sini bubagara sara seng kunu sini tong thai man thai no seng maya seng gilama kubang mane darok nukha kintu ba jotono bisakiring ungui thango sini bubagra ama haike thancha khai tumani jarawo sini bubagra seng login nango oboni bagai jotto ti prasarano tei ti prasa sarabo sini bubagra na hamjak tongnai sini bubagra no prayer khaine te sujne ni bagai ang koyo tamo hingke seng asdin kelekma buni dofani gorwo satojak tongmani te besikle tongsinai ba aboni bagai ang lukorono konyani musungo seng bui baite satok jalai le haidi seng thancha ke samung khalenai tamo hingka ke seng puila tiprasa olose sini joto mantai shoktai ba wansulanya nango seng tiprasa thancha ngai seng sini mantai shoktai no manani musungna bukhau faidi wansukdi seng tini ama haike jetligai tongmani aboni karon tamo ama sini dusitni seng ama hai ingo ani kha khayo seng tiprasarok jodi buni musunga bai tongya rangpusana hamjaya kai tini amasik kelanya nangala khamba kelungna nangala khamo aboni bagai seng biskango kelungna tari sigi seng thanchake samung khailai seng kubangma tongthok sathok din lai thanglayo seng dring hai hindi nin orchestra banini Christmas bosor phayo thango kintu ba aboni bisingo phano seng sini manthainya manani nango hayaga seng rokhangya seng siwo tamanggai si phano kaisa burok tongo rangpusawa hamjage je amo haike tongmani aborono ang konyani musungo please norok jotno kha thamchangdi tiprasa kising tiprasa ni ani ta hilagi seng jodi seng jesik tamo hinai tirpra motha je kono politics party phano khai tongdi kintu ba seng fa seng sing dofa muthangjra nango kaisa boro politics thango hino sini bubagra noba tirpra motha na kintu ba ma politics ya ama bukha nangai jit nangai sini bubagra kaisa solution kajnani bagai sing tirpra motha haike makhulokka kintu ba tirpra motha ni yaktino sing gerata tirpra mannai amang kha khayo 100% 110% sing kha khayo aboni bagai narok jota tiprasa te jota sing tiprasa tongnai rok na kisa wanchugui naidi sing haino sani sing gerata tirpra manya sing amaka hamkani samino amori bagai sini mesuriti komani bagai sing micro umani bagai sing tini amaske kulik tongha but aboni bagai no sing tiprasa thanchana nango sing thanchani lamao hanya nango party khailai di janjani musungtei fiaba sing dafana skang fiogi nare grade
ani koimung sini Maharaj no dati hambi fainani bagai tei sini Maharaj sini bagai no amsake ba BP ba bini sori hamia koikta enggei tongo bini wana sinta o Tripura haste dofani bagai sinta kayo sin Tripura sana bahaya ma thanginani hinai aboni bagai sin buwagra tabukte opera saro kalai sing sak hamia angjak sin Maharaj ni aboni bagai jotong na angkoyo please no jotong sin Maharaj no sudi khulumdi bono dati ka hambi basang bagai Tripura sada pathancha tangdi unit kai sing dati ni gerata Tripura line mannai tawana di joto Tripura sing thancha kai tana nang party no tator jagdi Tripura sangai party no tator jagdi jati no tator jagdi jati ni pore dormo khaidi dormo ni pore party khaidi kebo bada khaya sini Maharaj sini buwagra saunya tango puila thancha abon pore sing je janjani je sini manthai manmani pore khailadi kuno kokre aboni bagino sini je orai pore internet Tripura sarano ba angkonya ni musungo sini buwagra netribo faidi sini buwagra ba thanchao chobao faidi sing jotto thancha kai tongnai sing logiri nai sing kebono nang ani borok nang bini borok hingya sini buwagra phulmani no sing thancha hinai aboni bagai bukhabai sing angkorjak sing thancha no aboni bagai amsung no situng dewaisa happy Christmas advance khana Christmas ba tong tholai di tei jotto palbak sake Tripura thancha khai kuno je sing walai suglai ama hairang sempat khai tei amsung nang thong ani kok samani belai na hambai